Ullaakkut 12 qaangilaaraa. Dennis biilertarami. Qamangama. Sila Malakkut. Jens Christianlu aamma. Taqqama ilaasartut. Naapinngiluatsiaannartarsimagakkit. Hello. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Inigisagut. Nittaattoq anersaanilluni Dennis aajukua. Biilerisartagai. Dennis aquttuuvoq Mala aajuna. Taava Jens Christian. Siulliulluni. Ullumikkut oqaluuserisassat tamakkertussaavagut, naatsorsuutigivarput unnuttalertussaallugu. Ingasussaanatta isumaqatigeereernikuuvugut ullumikkut. Hans Peter, ullaakkorsiutisimalluni. Ulappullutik aallartereernikuugami. Kaali aqani. Aatarmi taqqama. Aajuku piareersartut ullaaq manna kaffiliortussat. Hej, Christian. Godmorgen. Ajuk, neriorsuutikka. Qujanaq, ajuk. Ja. Thank you. Ja. Atussuakka. Iluaqutiginiaragit. So, qujan. Ullaaq manna tassa qulaaluaqeqqartussanngorpoq, gruppimi suliaqartussaavugut. Hej. Ullumikkununa pilersaarutikka. Vloggiliortungaana. Inatsisartut ullormut qanoq ingerlasarnersut. Bilitsissat avannamut ullumi tigulaaritigut. Aappi. Ja. Naatsorsuutigivara Qasigiannguani asianukassallugu. Bilitsit paasilaariarlugit taava weekendi aamma sulisussaassagatta Aasianni. Yes. Ila. Jep. Imaattoq. Tassa qulaaluaqeqqaat grupperluta aallartikkutta, qulinngulerpat naammassigutta piareersagassat aamma allat ingerlateqqittussaavagut, Inatsisartut ataatsimiittarfianni iskanderninngaanniit aallartissuugut, kinguaattooqqavugut oqaluuserisassanik. Una sapaatip akunnera Inatsisartut siulittaasuata ilisimatereernikuuaatigut, angummassimanngikkutta sisamanngorpat, ullumikkut. Tassa oqaluuserisassat tamakkerlugit oqaluuserineqassasoq. Ulloq takilaartorujuusussaavoq kisianni nalumereerparput qanoq ulloq takitigisumik ingerlasussaq, taanna piareersimaffigivarput. Suli taarpoq, gruppi aallartinnialerpoq. Gruppimikalerpunga. Aajukua Mutsikkut Eerillu imaattortut oqaloqatigiit. Naa, aamma aggerpoq. Taava gruppi kattorneq aallartittussaavoq. Imaattoq. Aallartinnginnitsinni imaattoq. Aallartinnginnermi. Taakku aallartinnginnermi. Aallartinnginnermi. Malugisarpara tarneq nakoqisoq, immersimallugu imeruerlugu, peqerpat aavatinni takullugit. Tanerlugit nuissunik sivinnittut. Kanngunarsiuk, ja, kanngunarsiuk. Ja, aallartinniarta ila aamma ullumikkut aamma takingaatsiartussaannguatsiarpasippoq. Ippassaq aamma ulloq aamma takilaarpoq aamma uagutsinnut. Kingusilaartukkut naammassivugut. Isikkaninngulersoq tanneq. Isikkaneq qaangeraa. Ataatsimiittarfimmi ataatsimiinni aallartissamaalersoq piareersartugu. Siusinaarlunga takkuttunga. Hartmann issiavissaminut ingerlareersimavoq. Ullumikkut qanoq ingerlassuit? Tassa ungasivik kinguaattoorfigineqarput, angussaarlugit. Qularinngilarput imaanna unnukkut ingerlaniarlugu paasineqarnikuuvugut ippassarli. Yes. Aamma neriuppunga angiumaarlusi. Pingaarneq sukumiisumik eqqartorneqarmat. Isaallattaarput aatsaannguaq apersortinnikoq 81. Issiavitsinnut igippugut. Piita, ullumikkut qanoq ingerlassuit? Tassa ullumikkut ulapingaatsialaartussaassaanga ukua qataaseqattaarneri piareerpata taava tassa siunnersuutiga ilaatigut siulliunneqassaaq. Ullumi sisamanngorneq oktober 24 ataatsimiinneq ammarpoq. Oqaluuseriassagut. Normu 2-utaarlugit taagussavakka gruppernitsinni takuneqarsinnaammata. Tassa ullormut oqaluuseriassat. Qujanaq. Assalillu oqaaseqarnerlu nalunaartoqanngimmat. Taamaammat aappassaaneerinut naammassinialissavarput. Maannalu siunnersuutaassutigissavavut Inatsisartuni ilaasortat tunuiaat ataaseqqullugit. Taamaalilluni siunnersuut immikkoortoq 26, taamaalilluni isumaqataasut 30-upput, akerliusoqarneq taaseqataanngitsoqanngilaq, taamaalilluni immikkoortoq 26 naammassineqarpoq. Christian, takanna. Qujanaq, tassa ukiuni makkunani inuuniarneq arlaatigut sunnersimaneqarpoq, pingaartumik piffissami matumani Ruslandimi sorsunnerup pisiassat aamma akitsornerannik sunnersimaneqarpoq, tassa avataaninngaanniit pisiassat akitsoriartorneri aamma malunnartorujussuuvoq. Taamaammat akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnerup inuiaqatigiinnut pitsaanerusumik sunniuteqarnissaa aammalu ajunnginnerusumik inuuneqalernissamut tunngavissaq uani siunissamut tikkuussisoq. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnermi oqinnerusumik inuuneqarnissamut isumaqatigiissut itinerusumik nassuiarsinnaaviuk, tassami inuiaqatigiinnut 300 millioner sinnerlugit ajunnginnerusumik sunniuteqartussaammat? Naalakkersuisoq, akisinnaavutit. Qujanaq, qujanarlu apeqquteqartumut. Tassa ilumoorpoq uani qinigaaffimmi naajartuaartumi naalakkersuisooqatigiit pingaartissimavarput isumaqatigiissutit timitalernissaat naammassineqarnissaat. Tassa nunarsuarmi pissutsit assigiinngitsunik peqquteqartumik tatisimavaatigut, nioqqutissat allallu pisissutigisartakkagut maanga eqqussuunneqartut aamma akitigut qaffasissorujussuarmik inissikkiartornerat inuiaqatigiinni arajutsisimanngilarput. Taamaattumik taamatut nunarsuarmioqataanitta malitsigisaanik eqqorneqarnerput annertooq iliuuseqarfigissagutsigu uagut politikkikkut maani nunatsinni aaqqissuusseqqinnerni suliassatta pingaarnerit ilagivaat akileraartarnikkut aaqqissuusseqqinnerup timitalernissaa. Taamaalilluta sulineq imminut akilersinnaanngortinnissaa sulisartukkormiut taamaalillutik akunnattumik isertitallit isertitakinnerusullu aningaasatigut pitsaanerusumik inissinnissaannut aqqutissiuussinissamut iluarsiinissaq. Apeqqinniarluni torseqqippoq Kristian Jeremiassen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Soorunami kisimiittut aamma aappariit ila 500.000 sinorlugu akissarsiallit aamma uani aaqqissuusseqqinnermi kaasarfimmiussaat annertunerulertussaavoq. Taanna aamma imminut ajunngilaq. Taava pisissutissaq uani annertunerulertussaavoq. Kisianni sanngiinnerit aamma akissaatikinnerit uani aaqqissuussiffigineqarniarnerat Inuit Ataqatigiinninngaanniit atsioqatigiinnermi nuannaarutigisorujussuuarput. Tassa ullormiit ullormut aamma inuuniapiloortut taakkua aningaasanik amerlanerusunik pissarsinissaat uani isumaqatigiissumik qulakkeerneqartut takusinnaavarput. Kisianni Inatsisartut oqallinnitsinni aamma uani maluginiarpara taamatut isumaqatigiissuteqarnerup kingorna kommunit akiligassaqalissasut aaqqissuusseqqinnermi. Uagut tamanna eqqortuunngitsoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit takusinnaavarput. Ilumoorpa kommunit akiligassaqalernerulissasut aaqqissuusseqqinnermi? Naalakkersuisoq, akisinnaavutit. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnermut tunngatillugu maani Inatsisartuni oqallisigivarput immikkut aamma taanna annertuumillu oqallisigalutigu. Aamma paragraf 37 akissuteqaatinni aammalu ataatsimiititaliaq sapaatip akunneri kingulleq pulaartorigakku nassuiaateqarfigalugulu tassani ersarissumik oqariartuutigivara aamma paragraf 37 akissuteqaatinni kommuninut ukua sunniutissai tamarmik matussuserneqassapput. Taamaalilluni kommuninut nanertuutaalluni arlaatigulluunniit ajortumik inissiiniarnissaq siunertaanngilluinnartoq uani naqissusissavara. Aamma inatsisissatut siunnersuutip kisitsisitaani tabellitaata ataatungaani nassuiaatitaani aamma taakkua ersarissumik oqariartalersorneqarfigineqarnikuupput. Taamaattumik ukiumoortumik kommuninut isumaqatiginninniartaratta bloktilskummik taaneqartartoq tassuunatigoorlugu aamma taakkua aaqqinneqarnissaat aamma suliarineqareerpoq. Taamaalilluni kommuninut aaqqiissutissat aamma taamaalillutik nalimmassaaffigineqareerlutik ataatsimiititaliamilu allat nersualaarinninnermi aamma tusaallunga oqariartuutigisinnaavara. Asertarfik. Aajuna. Kari, 81. Pikani oqallittut ingerlaleruttorput, tassa aningaaserimut tunngasut eqqartorneqarpoq. Allaffinninni sulipput, taava ilai ataatsimiittarfimmiipput, massakkut kaffisorpugut, aamma kattorna timiusiartussuunga, kaffisunngilanga, kaffi ajorpara tii, tassa pausertarfitsinniippugut, imaattoq oqallinneq ingerlavoq, kattorna majuaqqissuunga ataatsimiittarfimmut, taava oqallinnernut malinnaallunga uani oqaaseqarfissaqanngikkaluarpunga, kisianni aamma oqallinnermi pisariaqalertara. Tiitorpugut. Lars Erik. Hallo. Tassa ullormi pisatangaatsiarpara. Arfineq-sisamanngoriartilerpoq tannera arfineq-sisamat kujataamiillimmi avannaamiisut qulaaluat. Taava ullormut tassami arsalipparujussuarmik pisoqarpoq tatiginnikkunnaarnermut tunngasunut aamma suliaqarlutik kisianni amerlaqaat, immikkoortorpaaluit naammassivarput kiisami maannakkut soraarsinnaanngorpugut angerlamut angerlarluta. Qulaalualu tanneq qulinngorpoq. Soraarpugut kiisami. Ulloq takinaarluni sila nuttaalillaruni, anorlilillaruni. Aninngivikkatta taava allaffissuarmiiginnarpugut ullaakkut arfineq-pingasunulli aajukua ingiaqatissakka. Ikissukkut. Qanoq ippit? Ajunngilanga. Qasuit? Qasulaarpunga. Takuss. Takuss. Qulaaluat qaangerpaa 88 qaangeraa suliartoratta pisut assigiinngitsorpassuit pipput tassa ullaakkut qulaaluanut gruppi, Qulaaluat qeqqat gruppi aallartippoq. Taava qulinngortoq naammassivugut taava qulininngaanniit piareersagassaaluit piareersarneqarput. Ataatsimiittarfimmi isikkanerninngaanniit Qulaaluat qaangerneranut, 88 qaangerneranut, tassa ataatsimiinni ingerlanneqarpoq, piffissap ingerlanera assigiinngitsualunni soorunami pisoqarpoq. Ualisoq tusagassiortoq aamma Qanoruumut imaluunniit Radioavisimut aamma apersuinertik ingerlappaat apersorneqarpunga, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaanera aallaavigalugu Inuit Ataqatigiit sinnerlugit taakku naatsorsuutigivara aqagu tusagassiutini saqqummiunneqarumaartoq apersorneqarnera. Inganikuunngilagut, angerlartussaannginnama nuliara Esmeraldamiissimanerarpoq massakkut radio atuffassisoq tusarnaarujoorpara iserlunga eqqissivillunga. Aana akiseq innangaassuunga unnuup sinnera. Ullumikkut tassa taamatut ingerlavoq. Ullut ilaanni Inatsisartut sulinera tassa taamatut isikkoqartarpoq. Aamma allarujussuusarpoq. Ullumi pisut aamma takunngisagut allarujussuupput. Taamaammat suleriuseq ullormiit ullormut allaajuaannarpoq. Aamma politikkikkut susoqarnera aamma allanngorartarpoq kisianni naalakkersuisooqatigiinni isumaqatigiissuteqarpugut taanna aallaavigalugu sulinerput ersarissorujuuvoq akunnitsinni tatigeqatigiinneq. Ulloq naavoq.